Eng Plainte pénale zum Beispill, wa behaapt gëtt, bei engem Deputéierte wier eng Perquisitioun gewiescht, well e wier meléiert an d'Affär Miltgen, Fonds de Logement, déi gëtt klasséiert, déi gëtt net poursuivéiert. Um Civil kréie Leit, deenen hir Éier an den Dreck gezuche gouf, 2.000 Euro Schuedensersaz. En Droit de réponse, e rezent Beispill, D'Lëtzebuerger Wort publizéiert en Droit de réponse op en Artikel am Quotidien a widderhëlt dann 3 Wochen drop genau dee selwechten Artikel vum Quotidien nach eng Kéier. Plainte beim Conseil de presse, ech weess net wéini den éischten Arrêt gesprach ginn ass, dat muss ongeféier 10 Joer hier sinn, et gouf der entretemps ganz genau 38, dat heescht ganz, ganz wéineg. An et muss ee sech d'Fro stellen, firwat. Et gëtt jo e Code de déontologie a genau par analogie zu deem, wat jo och geschitt bei den Affekoten oder bei den Architekten oder bei den Ingenieuren oder bei de Medezinner, sollt de Conseil de presse seng Aufgab do eescht huelen an och wierklech Sanktiounen verhänken oder verhänke kënnen, souwuel géint Journaliste wéi géint Blieder, déi klipp a kloer géint den Code de déontologie verstoussen. Da goung rieds iwwer Meenungsfräiheet an Zensur, Fake News an esou weider. D'Diana Dehm sot ganz richteg, Whoever controls the media, controls the minds. Et muss een einfach oppassen, datt een net op eemol alles Fake News nennt, wat eng Meenung duerstellt, déi engem net gefält. Et ass richteg, datt Opruff zum Haass penal poursuivéiert gëtt. Genau esou falsch ass et awer och, jiddereen ze poursuivéieren, just well en eng Meenung vertrëtt, déi net Mainstream ass. Dat ass e ganz wichtegen Debat, dee mer hei an der Chamber féiere mussen an dee mer och wäerte féieren, de Schutz vun der Meenungsfräiheet. An ech freeë mech op deen Debat, dee vun eisem Kolleeg Fernand Kartheiser ugestouss gouf.